기도 24 바톤을 이어가야 됩니다. Kita harus meneruskan baton doa 24 jam. 이것은 세계를 항해하는 나침판입니다. Ini bisa menjadi kompas untuk mengarahkan arah ke seluruh dunia. 300% 준비해서 나가야 됩니다. Harus persiapkan 300% baru kita terjun. 그래야만 세계 복음화 될 수 있습니다. Baru kita bisa melakukan penginjilan 이 dunia. 사람을 보고 제자라고 합니다. Kita sebut dia murid. 평생을 항상 누려야 됩니다. Kita harus nikmati ini selalu 이 속에서 seumur hidup. 특별한 시간이 만들어지거나 또 특별한 장소, 사건이 생길 때 Di tengah ini, ketika ada peristiwa spesial terjadi 기도 dan sebuah 바톤을 tempat yang khusus, kita harus pergi. Di sana kita harus memiliki baton doa 25 jam. 완전히 칩이 돼야 됩니다. Dan 777 ini harus menjadi 삶으로도 안 누릴 수 chip 있어요. dalam hidup kita. Yaitu yang artinya 이때 harus kita nikmati dalam hidup kita sehari-hari. 전도자가 되는 겁니다. Pada saat itulah kita akan menjadi seorang penginjil. 전도자가 될 수가 없습니다. Sebab jika kita tidak ada memiliki ini, susah untuk menjadi seorang penginjil. 강입니다. Dan yang ketiga adalah 기도의 영원이라는 바톤을 붙잡아야 돼요. terus pegang baton doa akan doa 그래야만 abadi. 세계화가 됩니다. Baru kita bisa menjadi globalisasi. 여러분들이 영원한 이 기도 제목을 붙잡아야 세계화가 되고 이때부터 여러분들은 세계 복음화를 할 수 있습니다. Dan mulai pada satulah kita bisa benar-benar menjangkau dunia. 여기에 중요한 거 영원이 뭐냐 하는 겁니다. Dan apa yang penting di dalam keabadian ini? 여러분이 살고 있는 모든 부분이 Segala saudara yang 돼야 됩니다. hidupi, yaitu tempat tinggal saudara, semuanya harus menjadi keabadian. 처소라고 볼 수 있습니다. Kita bisa lihat 여러분이 있는 sebagai 모든 tempat tinggal 곳이 kita, yaitu 영원이 돼야 됩니다. tempat di mana kita berada harus menjadi abadi. 다윗은 이렇게 얘기했어요. Daud mengatakan seperti ini. 내가 여호와의 집에 영원히 거하리로다. Aku tinggal di rumah Bapakku untuk selama-lamanya. 이 다윗에게는 영원한 것이었습니다. Rumah Tuhan Allah adalah yang abadi bagi Daud. Jadi bisa kita lihat ini sebagai 너무 rumah, tempat tinggal. 여러분 있는 처소가 영원입니다. Bukan hanya sebagai rumah, tapi tempat tinggal. 이게 성공의 기준이기도 합니다. Inilah standar kita bisa sukses. 또 치유의 기준이기도 합니다. Standar penyembuhan juga. 또 전도 선교의 기준이기도 합니다. Dan standar untuk melakukan penginjilan dan misi. Mengapa? 여러분이 지금 안 하면 안 되는 거 있습니다. Ada hal yang harus saudara lakukan sekarang. 꼭 해야 됩니다. Harus lakukan. 그게 뭔가 하니까 Dan apakah itu? 고린도 10장 4절 5절입니다. 2 Korintus pasal 10 ayat 4-5. 내 안에 있는 망대, 사단의 망대 무너뜨려야 됩니다. Harus hancurkan barisan setan, iblis yang ada di dalam diri kita. 성공합니다. Harus lakukan ini untuk bisa sukses. 치유됩니다. Dan bisa ada penyembuhan. 이거 돼야만 전도 Itulah 선교 standarnya. Baru bisa melakukan penginjilan dan misi. 꼭 명심해야 됩니다. 첫째로는 Yang pertama, 이 사단에게 속은 거 있잖아요. apa yang kita selama ini ditipu oleh iblis. 나에게 집을 짓고 있다니까요. Itu menjadi tempat tinggal, menjadi rumah di dalam hati kita. 필수입니다. Harus dihancurkan. 사단이 창세기 3장, 6장, 11장으로 함정을 만들었어요. Sebab iblis membuat jebakan lewat Kejadian pasal 3, 6, dan 11. 그러고 난 뒤에 사도행전 13, 16, 19 있는 대로 우상, 신전, 미신 이런 걸로 Dan 틀을 만들었어요. dengan membuat kuil,
tempat penyembahan berhala dan juga peramalan, dia buat 망할 satu 수밖에 없는 불신자 상태 6가지 가지고 bingkai. 뻘물을 만들었어요. Dan di sanalah dibuat jerat. 없애야 되겠죠. Harus kita lenyapkan. 거짓 능력을 나타내고 있습니다. Sebab itu menunjukkan kekuatan palsu. 거짓 능력을 어떻게 나타내는 거 하니까 Bagaimana yang menunjukkannya? 네피림으로 나타내는 겁니다. Lewat Nephilim. 그리고 네피림으로만 나타나는 게 아니고 네피림 이 능력과 함께 문화로 나타나는 거죠. Dan tidak hanya lihat Nephilim saja, tapi bersama dengan Nephilim, tapi ini menjadi Nephilim kebudayaan. 네피림 산업으로 기업으로 나옵니다. Dan itu menjadi industri, bisnis Nephilim. 대표적인 나라가 미국이고 대표적인 예가 3단체입니다. Contoh utama adalah Amerika dan 3 organisasi, 이렇게 거짓 능력을 나타내요. yaitu kekuatan yang palsu ditunjukkan. 완전히 무너지는 세상이 됩니다. Sehingga ini menjadi dunia yang 가장 먼저 온 게 뭔가 하니까 hancur. 이게 가문을 타고 가정을 타고 개인에게 오는 겁니다. Sebab lewat keluarga besar ini datang kepada seorang individu. 자, 이건 모르는데 선교할 수 있겠어요? Kita tidak tahu ini, apakah bisa melakukan penginjilan dunia. 구원받지만은 이런 걸 못하는 겁니다. Memang kita mendapatkan keselamatan percaya Yesus, tapi kita tidak bisa melakukan penginjilan dunia. 생각 이런 병이 들죠. 쉽게 말하면 정신병입니다. Dan hati kita, pikiran kita terkena penyakit di mana semuanya sakit mental. 제일 잘 사는 나라 일본 정신병이 제일 많습니다. Negara terkaya di Asia, Jepang, paling banyak yang sakit mental. 세계에서 제일 잘 사는 나라 미국 정신병이 제일 많습니다. Negara yang paling kaya di dunia, Amerika, paling banyak yang sakit mental. 그리고는 중독 빠집니다. Dan jatuh dalam kecanduan. 여러분 이걸 완전히 이건 오래된 거기 때문에 영원히 있는 겁니다. Ini sudah tua dan sudah lama karena itu ini sudah 인간을 영원히 ada untuk selama-lamanya. Ini adalah cara membinasakan manusia untuk selama-lamanya. 지금 알지 못하면 안 돼요. Harus ketahui sekarang. 뭐 세계 교회들이 모르기 때문에 여러분이 알아야 됩니다. Sebab gereja dunia tidak tahu, karena itu saudara harus ketahui. 알아도 문화를 만들어낼 수가 없어요. Walaupun mereka tahu, tidak bisa membuat kebudayaan. 그래서 렘넌트라 해야 됩니다. Karena itu harus 여러분 remnant. 아시다시피 이 뉴 에이지 운동 대표되는 빌 게이츠가 두 사람이에요. Seperti Bill Gates, yang adalah tokoh utama gerakan New Age. 여러분 아시다시피 프리메이션의 대표적인 인물 스티브 잡스 같은 사람. Seperti Steve Jobs, tokoh utama dalam 이런 Freemason. 사람들이 이걸 만들어 가지고 세계를 뒤흔들어 버려요. Orang-orang seperti ini membuat kebudayaan, 완전히. industri, dan juga bisnis Nephilim sehingga mengubah dunia 또 sekarang. 이제 네피림 문화를 가지고 음악을 해가지고 Dengan 세계를 뒤집어 kebudayaan Nephilim, 마이클 잭슨 같은. mereka membuat karya dalam musik, industri musik seperti Michael Jackson, dan semuanya anggota di sini. 그리고 미국 교회는 모르고 있는데 알아도 할 능력이 없어요. Gereja Amerika tidak tahu tentang ini, tapi walaupun mereka tahu, 그래서 tidak ada kekuatan bagi mereka. Jadi hanya remnant yang bisa. 그래서 여러분들이 이제 뭐 이 많은 문화를 알고 있기 때문에 이 능력만 갖추면 Jadi karena remnant tahu banyak kebudayaan, jika saudara memiliki kekuatan ini, bisa hancurkan semua ini. 이 사람들이 걸고 드는 가장 중요한 게 뭔가 하니까 Dan apa yang mereka selalu 납니다. jadikan 굉장히 좋은 persoalan adalah dirinya. Sepertinya sangat bagus. 전부 여기서 다 만들어냈어. Semuanya munculnya dari ini. 나를 찾아라. Temukanlah 좋은 dirimu. 말이잖아요. Kan kalimat yang 네 bagus. 속에 있는 영웅을 찾아라. Temukanlah roh yang ada pada dirimu. Kan itu kalimat yang bagus. Tapi dengan cara seperti itulah mereka menerobos setiap pribadi. 명상입니다. Dan senjata yang mereka gunakan adalah 파고드는 겁니다. meditasi. 명상은 호흡하면서 주문을 외우는 거기 때문에 능력 나타나요.
Meditasi bagi mereka adalah menghafal mantra sambil bernafas. Jadi pasti ada sebuah kekuatan. 호흡하면서 기도해라. Jadi apa yang sudah dirampas kita harus rampas 원래 kembali. 그 호흡 기도는 Jadi kita harus 순례자들이 한 건데 segera 뺏긴 거죠. harus ambil kembali. Sebenarnya doa pernafasan itu dilakukan oleh para peziarah. Jadi kita harus 지금 꼭 ambil 기억해야 됩니다. cara itu segera. Kita harus selalu 어떻게 ingat hal 무너지느냐? itu. Bagaimana ini bisa dihancurkan? 아무리 해도 안 무너져. Sebenarnya berusaha sekuat apapun 영원히 tidak akan 있기 hancur. 때문에 무너지는 방법이 딱 하나 있어요. Karena ini adalah sudah kekal, ada 이 untuk 지금 selama-lamanya. Cara untuk hancurkan hanya satu. 이제는 이 기도는 무슨 기도냐 합니다. Jadi doa ini, doa 이걸 먼저 캐치해야 되겠죠. keabadian ini doa apa? 아니, Itu yang kita 기도 harus tahu dulu 24 sebagai 이거는 konsepnya. 영어는 뭐냐? Tadinya disuruh doa 24 jam, tapi doa keabadian itu apa? 24 하는 중에 특별하게 하는 것이 25다 하는 거고요. Dari antara doa 24 jam yang lebih spesial adalah 이 중에 25 jam, tapi 여러분들이 di tengahnya 중간에 lagi. 놓고 집중 기도하는 겁니다. Saudara, doa fokus, doa konsentrasi untuk hal-hal yang lebih penting lagi. Fokus apa? 예수님께서 가르친 대로 Seperti Tuhan Yesus ajarkan, 아주 제한된 리미트한 집중. yaitu konsentrasi yang terbatas 완전하게 주신 선택된 집중. dan konsentrasi yang dipilih, 그리고 terpilih, 모든 것을 바꿀 수 있는 원네스 집중. dan konsentrasi kesatuan oneness yang bisa mengubah semuanya. 24 늘 하는 중에 특별한 사건 장소에서 하나님의 나라 누리는 25기도 해라. Jadi ketika saudara selalu 24 jam berdoa di tempat-tempat yang tertentu, saudara lakukanlah doa menikmati kerajaan Allah, yaitu doa 25 jam. 제목이 나왔거나 이런 수련회 할 때는 집중 Ketika 기도해. ini adalah periode yang lebih spesial, lakukanlah doa konsentrasi, doa fokus. 뭐가 회복되도록 Supaya apanya yang dipulihkan? 헤븐리가 회복되도록 Supaya 뭐가 surgawi dipulihkan. 드론리가 회복되도록 Supaya thronely, tahta dipulihkan. 이터널리가 회복되도록. Dan 그래서 일부러 kekekalan 하고 eternally 3년 동안에 dipulihkan. 이걸 주제곡으로 넣은 겁니다. Karena itu dalam lagu topik kali ini yang saya masukkan kata-katanya. 이 정도가 되도록 한 번씩 하나 집중해라. Fokuslah, konsentrasilah sampai ini bisa terjadi. 금토일 때는 이걸로 집중해버려. Kalau tidak bisa, setidaknya hari Jumat, Sabtu, Minggu. Coba fokus untuk ini, pasti karya terjadi. 이제 여러분이 희망입니다. Saudara adalah 여러분이 harapannya. 언약 잡으면 뒤집어집니다. Jika saudara pegang perjanjian, ini dapat diubah. Sebab 시대마다 렘넌트를 불렀어요. di setiap masa Tuhan Allah memanggil 물론 remnant. 어른들이 안 되는 건 아니지만 축구 선수 뽑으려면 아무래도 그저 학생들을 뽑아야지, 안 그래요? Dan kan bukannya orang dewasa tidak bisa, tapi kalau misalnya pun kita cari pemain sepak bola, kita kan mau pilih dari yang kecil. Walaupun pintar main sepak bola, kita tidak mungkin mau pilih pemain sebagai dari orang-orang yang sudah tua. 안 되는 겁니다. Bukannya tidak bisa sama sekali, tapi susah. 아마 우리 최교순 장로님이 지금부터 축구 선수 되기 위해서 24, 25 영원 기도한다. 응답 안 될 겁니다. Misalnya ada penatua C dari sekarang benar-benar 24 jam, 25 jam kekekalan berdoa untuk menjadi pemain sepak bola, tetap tidak akan ada jawaban. Karena dia sudah tua. Tapi remnant beda. 사건이 뭔가 알아야 돼요. Yang pertama, saudara harus tahu apa kasus yang saudara fokus. 집중의 사건이 Kenapa harus fokus? Kasus apa kita harus fokus? 아주 중요한 사건이 몇 개 일어났죠. Ada beberapa kasus yang penting terjadi waktu itu. 인간에게 완전히 멸망으로 들어가는 에덴 동산 사건. Kasus Taman Eden di mana membawa kebinasaan bagi semua manusia. Itu kan ini. 노아 홍수 사건. Dan hujan di masa Nuh. Itulah masa Nephilim. 바벨탑 사건. Dan kasus Menara Babel. 세 가지로 인간은 지금까지 멸망 속으로 들어갑니다.
Dan karena 3 hal ini manusia sekarang pun sedang di tengah kebinasaan. 복음을 주었는데 Walaupun sudah diberikan Injil, 깨닫지 못해가지고 tapi Israel tidak sadar-sadar 7번이나 재앙을 입었어요. sehingga mengalami bencana sebanyak 7 kali. 이때마다 Tapi setiap kali 하나님이 itu 렘넌트를 부르고요. Tuhan Allah selalu memanggil remnant. Kita harus ingat 그래 ini. 여러분 힘 없어도 괜찮습니다. 하나님 Saudara lemah tidak apa, sebab Tuhan Allah yang akan memberikan kekuatan kepada saudara. 어떤 면에서는 여러분 Jadi di 힘이 satu 필요 sisi 없습니다. 하나님의 힘이 tidak butuh kekuatan saudara karena hanya kekuatan Allah yang kita butuhkan. 굉장히 중요합니다. 이게 전부 다입니다. Ini adalah segala-galanya. Ini sangat penting. 오후에 한강이 저녁에 있습니다만은 그 4개가 중요해요. Jadi ini nanti satu sesi lagi nanti sore, tapi ini 4 ini penting saat ini. 하나님이 예언을 하신 겁니다. Karena itu Tuhan Allah 그게 bernubuat 완성이 된 겁니다. dan itu menjadi sempurna. 갈보리 산에서 yaitu 모든 문제 해결. semua masalah dibereskan di Bukit Kalvari. 감남산에서 보좌의 미션. Dan di Bukit Zaitun diberi tugas 마가다락방에서 tata kerajaan. 능력을 체험. Dan Loteng Markus mereka berpengalaman akan kekuatan. 이게 집중해야 될 사건입니다. Inilah kasus yang kita harus fokuskan. 자, 그리고 난 뒤에 Dan berikutnya, 여러분이 집중하는 내용이 뭡니까? apa isi untuk kita fokuskan? 중요하죠. Penting. 한 번씩 수련회 때, 주일날 이럴 때 집중하는 내용입니다. Ketika retret, seminar, pada hari Minggu, apa isi yang saya harus fokuskan? 7 망대가 나의 플랫폼이 되도록 Kita berdoa supaya 7 baptisan menjadi platform 하는 겁니다. diri kita. 7 여정을 가는데 빛을 비춰야 되니까 나의 파수대가 되도록. Kita harus menuju 7 perjalanan karena itu supaya ini menjadi menara 는 굉장히 역사가 kita. 중요하기 때문에 이게 나의 안테나가 되도록. Dan supaya 7 tanda petunjuk ini menjadi antena kita. 응답 저절로 옵니다. Dengan begini jawaban akan datang sendirinya. 여러분 틀린 걸 많이 들었기 때문에 습관돼 있거든요. Terlalu banyak hal yang salah kita dengar selama ini sehingga itu sudah kebiasaan. Penginjilan akan terjadi dengan sendirinya. 옵니다. Jawaban doa pasti akan 만약에 datang. 어려움 온다면 더 큰 응답 옵니다. Kalau ada kesulitan akan ada jawaban yang lebih besar 위기가 lagi. 온다면 진짜 응답 옵니다. Jika ada krisis akan ada jawaban yang lebih nyata akan diberikan. Kita hanya perlu tunggu saja. 렘드 7명 기다렸어요. 7 remnant. Mereka semuanya tunggu. 요셉은 10몇 년 기다렸어요. Yusuf menunggu belasan tahun. 다윗도 왕 될 때까지요. 10몇 년을 기다렸어요. Daud juga tunggu sampai dia menjadi raja. 그게 응답 다 내용입니다. Dan inilah jawaban-jawaban yang mereka terima. 여러분이 금토일에 기도할 때 Dan ketika saudara berdoa pada hari-hari fokus seperti Jumat, Sabtu, Minggu, 집중하는 과정이 있습니다. 집중해라. ada proses untuk kita fokus. 헤븐리 드론이 이터널리 나오도록 집중해라. Kita harus fokus sampai ada heavenly, thronely, dan eternally. 제한된 집중이 무슨 말입니까? 오직 Fokus konsentrasi yang 선택 terbatas itu apa maksudnya? Only, hanya. 이미 대답 준비되어 있으니까. Dan 완전해서 집중이 뭡니까? fokus yang sudah terpilih adalah kerajaan Allah. 이렇게 되는 거예요. Dan 그래서 복잡한 fokus untuk kesatuan itu apa? Ujung bumi. Tidak ada yang 이게 됩니다. ribet. 집중의 Ini sudah 과정이 tersedia. Dan inilah apa proses kita untuk fokus. 이제 특히 주일날 누리세요. Khususnya saudara harus nikmati pada hari 여러분이 Minggu. 주일날 예배만 잘 드려도 성공합니다. Saudara beribadah dengan benar pada hari Minggu saja, itu sudah membawa kesuksesan. 학생들은 주일날 친구 만나러 오지 예배 드리러 오지 않습니다. Hampir anak-anak datang ke gereja untuk bertemu dengan Tuhan, tidak untuk beribadah. 장로님들은 주일날 사람 얘기하러 오지 하나님 말씀 얘기하지 않습니다. Hampir penatua datang ke gereja untuk membicarakan sesama jemaat, tidak datang untuk menghadap Tuhan Allah. Dengan begitu pasti tidak akan ada jawaban. 20년 가면 무너지는 겁니다. Kalau seperti itu caranya 10 tahun, 20 tahun akan hancur. 구원은 받지 예수 믿으니까 그 외에 아무것도 받는 게 없어요. Memang akan ada keselamatan, tapi selain itu tidak akan ada apa-apa. 그러면 또 교회 옮깁니다. Nanti kalau mendapatkan cobaan akan pindah gereja.
berpikir itu jawabannya. 여러분은 평생에 거짓하면 안 돼요. Tidak boleh saudara melakukan hal seperti itu seumur 있는 hidup. 자리에서 역사를 나야 돼. Harus terjadi karya Tuhan di tempat di mana kita berada. 예수님께서 3년 공생에서 뭘 가르치느냐? Selama pelayanan Tuhan Yesus 3 tahun di muka bumi, apa yang ia ajarkan? 성령 받으라 그랬습니다. Dia menyuruh buang semuanya dan suruh kita mendapatkan Roh Kudus. Ini Tuhan Yesus yang ajarkan. 40일 동안 뭘 가르쳤느냐? Selama 40 hari, apa yang diajarkan oleh Yesus? Pekerjaan kerajaan Allah dan pekerjaan kerajaan Allah. 그렇죠? 이들이 10일 동안 간절히 Diajarkan tahta. Dan ketika mereka berkumpul sama 10 hari dan berdoa, 오로지 이 세 가지를 한 거예요. mereka menyatu, bersatu dan melakukan 3 hal ini. 오로지 기도입니다. Hanya setia tekun berdoa saja. 그러니까 성령이 임하고 오순절 날이 임한 거죠. Karena itu Roh Kudus turun dan hari Pentakosta tiba. 주일 날에는 뭐 하느냐? Dan hari Minggu kita melakukan apa? 말씀 놓치지 말아야 돼요. Kita tidak boleh kehilangan firman. 사도의 가르침을 따라 Mereka mendapatkan ajaran para rasul. 목사님 설교에서 답이 안 나오면 틀린 신자입니다. Jika tidak ada jawaban ditemukan dari khotbah pendeta, itu jemaat yang 목사님 salah. 설교를 잘 못하는데요. 상관없습니다. Tapi pendeta saya kurang pintar berkhotbah. Tidak apa, yang penting fokus pada firman. 특히 목회 자녀들이 놓치기 쉬운 거. Khususnya banyak anak-anak pendeta yang bisa 우리 kehilangan. 아버지가 목사라고 ini. 생각합니다. Dia 맞는데 pikir 아닙니다. bapaknya itu pendeta, benar tapi salah. 사모님들이 은혜 못 받는 이유 Banyak istri pendeta 남편이라고 생각합니다. tidak bisa mendapatkan kasih karunia karena pikir dia suami. 맞는데 아니라니까요. Benar tapi salah. 장로님들이 은혜 못 받는 이유 같은 Kenapa 당에 올라오고 penatua tidak bisa mendapatkan 맞는데 아니라니까요. berkat? Karena 아니에요. pikir sesama manusia. Benar tapi tidak. 목사님의 실수. Dan apa kesalahan para hamba Tuhan biasanya? Dia pikir dia yang memberi khotbah. 맞는데 아니라니까요. Sepertinya iya tapi salah. 이 말 못 알아들으면요. Jika saudara tidak paham ini, bukan jemaat yang benar. 사도의 가르침을 받아. Mengikuti ajaran para rasul. 흐름이 있어요. Pasti ada arus firman. Itu yang kita harus pegang. 나에게 흐름이 있고 교회 흐름이 Ada 있고 arus pada diri kita sendiri, dan ada arus dalam gereja kita, dan ada arus masa. Itu yang kita harus pegang. 그러면 응답은 올 수밖에 없어. 렘너 기다리면 돼요, 그냥. Maka jawaban akan datang dan remnant hanya perlu tunggu. 이 말씀이 매일 역사하는 거죠. Dan firman ini akan bekerja setiap hari. 사도행전 2장 46절 47절. Kisah para pasal 2 ayat 46 sampai 47. Seperti ini prosesnya. 나중에 뭐가 나오냐? Dan nantinya apa yang akan terjadi? 전도 선교를 향한 기도 제목이 통해요. Nantinya topik doanya menyatu untuk penginjilan misi dan 그래서 그걸 penginjilan daerah. 정식기도라고 합니다. Dan kita sebut itu dua beraturan karena kita sudah 혼자 menyatu. 사는 거는 정식이 될 수 있지만 그런 의미가 없죠. 같이 기도하는 거예요. Berdoa bersama-sama. 이때 마지막 것이 나옵니다. Dan yang terakhir akan ada apa? 어디서든지 기도가 돼. Dimanapun kita bisa berdoa. 누림. 조금 있으면 응답 와. Dan bentar lagi jawaban akan 하나님의 datang, 나라. yaitu kerajaan Allah. 조금 있으면 도전해야 될 게 보여. Dan bentar lagi kita bisa melihat apa yang kita harus tantang. 재창조. Penciptaan ulang. 재창조를 도전하는 겁니다. 예를 들면 저는 목사 되기 전에 전도 300% 준비했어요. Sebelum menjadi pendeta saya sudah persiapkan penginjilan 300%. 틀림없이 역사를. Dan Tuhan bekerja di 그래 atasnya. 하라니까요. Itu yang kita harus lakukan. 여러분 리더입니다. 세계 살릴 리더예요. Saudara adalah pemimpin yang harus menyelamatkan dunia. 여러분
어린아이가 아닙니다. bukan anak kecil. 그 요셉이 꿈 얘기할 때 어리지만 어린아이 아닙니다. 영적 서밋입니다. Ketika Yusuf membicarakan mimpinya, dia anak kecil tapi dia sudah summit rohani, bukan anak sekedar anak kecil. 골리앗과 싸우러 갈 때 Ketika 어린아이 Daud 아닙니다. pergi bertempur melawan Goliat, dia bukan sebagai anak kecil dia melawan Goliat. Dia sudah menjadi summit rohani. 렘넌트 7명의 집중 시간을 보라. Lihat waktu 7 remnant ketika 가정에 mereka 어려움이 fokus. 왔을 때 그걸 가지고 상처받지 않고 기도하다가 세계 복음화의 꿈을 꾼 요셉. Walaupun ada luka di dalam keluarganya, tapi dia tidak terluka, tetapi dia malah menjadikan doa itu sehingga dia memimpikan pada akhirnya penginjilan 양자가 dunia. 왔다는 사실을 모세가 알은 겁니다. Musa ketahui dia adalah hanya anak angkat. 많이 흔들렸죠. Pasti dia goyah 호렙산에서 di Gunung Horeb. 하나님 앞에 음성을 듣고 기도하는 중에 역사. Ketika dia mendengar firman Tuhan dan berdoa, Tuhan mulai bekerja. 사무엘과 다윗은 어릴 때부터 Dan Samuel dan Daud sejak kecil sudah memiliki waktu seperti itu. Jadi beda. 렘 7명. 7 orang remnant. 항상 여러분들은 성경 구절 기억해야 됩니다. Harus ada ayat yang selalu 뭘 saudara 하든지 간에 성령 ingat. 인도받는 걸 먼저 했어요. apapun itu harus selalu mendapatkan pimpinan Roh 그 Kudus terlebih 다음에 dahulu. 중간에 뭐 나오죠? Dan di 흑암 tengahnya 세력을 꺾었습니다. hancurkan kuasa kegelapan. 중요합니다. Ini sangat 바울의 penting. 행적입니다. Ini adalah 사도행 jejaknya 16장 Paulus. 6절 초반에 완전히 전환점을 맞는 기도가 시작돼요. Pada awalnya dia melakukan doa yang benar-benar berhadapan dengan titik perubahan. 루디아 만납니다. Bertemu dengan Lydia 그렇죠? 귀신 들린 자 고칩니다. dan menyembuhkan orang yang 그것 dirasuki. 때문에 감옥 속았는데 감옥에서 기적이 일어납니다. Karena itu dia harus ke penjara, tapi di sanalah terjadi mujizat. 기억해야 돼요. Harus ingat. 사도행 19장 초반에 보면 마가다라고 했던 능력 그대로 체험합니다. Kisah para pasal 19 ayat 1 awal-awal mereka benar-benar mengalami pengalaman Roh Kudus seperti loteng Markus dan mereka ke Tiranus. 치유사역이 일어납니다. Dan di sana terjadi penyembuhan. 끝에는 뭐라고 돼 있죠? Dan di akhir ayat mengatakan apa? 로마도 보아야 하리라. Harus melihat Roma juga. 항상 기억해. Harus selalu ingat. 여러분이 가는 코스입니다. Inilah tahap-tahap yang saudara akan lewati. Harus ingat. 그래서 바울처럼 실력을 갖추세요. Jadi milikilah skill, kemampuan seperti Paulus. 성공해야 돼요. 바울은 harus 최고 sukses. 대학을 나왔어요. Paulus tamatan sekolah 최고의 학문을 terbaik waktu itu. Dia memiliki pengajaran yang terbaik. Itulah 그러고 난 Paulus. 뒤에 Nah setelah itu, 그 정도는 배설물이야. dia anggap semuanya itu adalah kotoran. 그렇죠? 우리는 성공을 목표로 하는 게 아닙니다. 그 뒤에 거. Kita tidak bertujuan akan kesuksesan, tapi setelahnya. 저런 말이야. 돈 많이 벌어 잘 먹고 살아야 되겠다. 그거는 거지 수준이고. Saya 여러분 seperti 그 orang dunia mau menjadi kaya dan mau hidup nyaman. 아시겠죠? Itu hanya pemikiran seorang pengemis. Kita harus melihat hal setelah berikutnya. 위에서 부르신 부름의 상을 위하여. Jadi mengikuti menurut 우리의 upah dari 시민권은 하늘에 atas. 있다. Warga negara kita ada di sorga. 만물을 복종케 하는 그 이름으로. Nah, lewat oleh nama itu yang menaklukkan segala isi bumi. Bisa kita 예배시간 때마다 lakukan. 기도해서 만물을 복종케 하는 예수 그리스도 이름으로. Cobalah berdoa setiap kali waktu beribadah di dalam nama Yesus Kristus yang menaklukkan semua 언제 응답한지 alam semesta. Dan lihat bagaimana dan kapan jawaban itu akan datang. 언제든지 여러분들은 Jadi 두 가지 kapanpun 생명 유지해야 됩니다. saudara harus pertahankan dua daya hidup. 두 가지 생명줄을 잡아야 돼. Harus pegang dua garis hidup. 여러분 뇌를 살리고 몸을 살리고 마음을 살리고 모든 살리는 호흡 그 다음에 기도 두 개 줄입니다. Pernafasan yang bisa menyelamatkan pikiran, otak,
tubuh saudara, dan yang kedua adalah doa. 시스템이 딱 될 때까지 계속하세요. Dan lakukan ini terus sampai terbentuk sistem. 시스템이 됐단 말은 무슨 말인가 하니까 Terbentuk sistem 저는 itu artinya 강의하는 중에도 호흡, saya sambil memberi lektur pun sedang melakukan pernafasan. 통역하는 동안에 들어서 Ketika ditranslate, saya masuk nafas. 말하고. Setelah dia selesai, ketika saya ngomong, saya buang nafas sambil bicara. 저는 심지어 식사할 때도 Sambil berkhutbah, sambil makan. 앉아서도 하고 있어요. Ketika saudara duduk pun harus 두 개가 lakukannya. 되고 있어요. Dua hal ini harus terjadi. 빨리 안 돼 낙심하지 말고 Walaupun tidak cepat-cepat terjadi, jangan gelisah, tapi bentuklah sistem dalam hal ini. 두 생명줄은 여러분의 Dua garis hidup 세상을 ini. 장악합니다. Dengan ini saudara bisa menaklukkan dunia, dan saya sangat yakin. 결론 맺겠습니다. 명상은 내가 kesimpulannya. 주인입니다. Meditasi itu diri kita, individu kita yang menjadi Tuhan. 하나님이 주인이시고 Tapi perenungan, Tuhan Allah yang menjadi Tuhan. 내 피림에 걸립니다. Meditasi itu adalah 묵상은 성령 주인. Nephilim. Tapi dengan perenungan kita mendapatkan kebenaran Roh Kudus. 모든 종교는 자기가 주인입니다. Semua agama mengatakan dirinya yang menjadi 그게 Tuhan. 명상입니다. Itulah meditasi. 우리는 나의 주인은 그리스도요. Tapi bagi kita, Tuhan kita adalah Kristus dan Tuhan Allah. 그게 묵상입니다. Itulah perenungan. 늘 하고 있어야 됩니다. Kita harus selalu melakukannya. 이제 시간이 차근차근 지나면 여러분에게 응답 와 있을 겁니다. Dan ketika waktu sudah berlalu, jawaban sudah pasti ada pada saudara. 계획 찾고 Dan dengan bersyukur 그렇게 kita 하면 cari 됩니다. rencana Allah dengan cara 한 개 seperti itu. 남았습니다. 저녁에 하겠습니다. Tinggal sisa satu lagi, nanti malam saya akan sampaikan. Ini adalah apa yang tidak boleh kita lupakan. Mari kita berdoa. 모든 문제 해결자이신 예수 그리스도의 은혜와 Kasih karunia Yesus Kristus yang menyelesaikan semua 하나님의 masalah. 원하신 사랑하심과 Dan cinta kasih Tuhan Allah yang 성령님의 역사하심이 tidak ada batasnya. Pekerjaan Roh 반드시 Kudus 세계를 살릴 렘넌트 리더들을 위해 akan turun di atas para pemimpin remnant yang pastinya akan menyelamatkan dunia. Mulai sekarang sampai selama-lamanya 함께 senantiasa. 계실지어다. Amin.